Dispara preciso, dispara lejos. Una frase simple que pretende transmitir la esencia de conseguir un disparo lo más preciso posible, con todos los conocimientos que son necesarios para lograrlos. Disparar puede hacerlo cualquiera, pero disparar preciso te convertirá en un tirador experto. Una vez consigas disparar preciso, entonces podrás disparar lejos. Esta frase define perfectamente lo que es el PRS, o Precision Rifle Series. Se trata de una competición de tiro con arma larga que combina precisión a una serie de blancos a larga distancia con distintas posiciones de disparo en forma de stages, en un tiempo y con una munición determinada. Te dejo por aquí algunos ejemplos de stages. ¿Cuál es el que más te gusta a ti? En el próximo vídeo vamos a enseñar todo el equipo que necesitamos para el PRS. Síguenos para no perderte nada.